Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya di Opricard. Kali ini kita akan upgrade prosesor laptop jadul ya, dengan merek Acer Aspire dengan seri 4738Z. Nah, ini serinya 4738Z. Laptop ini dibekali prosesor bawaan Intel Pentium P6 2200 dan kita akan upgrade ke Core i5 generasi 1 dengan RAM 4GB yang sudah kita upgrade sebelumnya. Oke, langsung saja kita cek dulu laptopnya. Sebelumnya saya sudah menjadikan prosesor penggantinya ya, yaitu prosesor Core i5 generasi 1. Nah, ini ya prosesor Core i5 generasi 1, dan kalian bisa membelinya di online shop atau toko komputer terdekat yang menjadikan stok prosesornya ya. Dan kalian hanya bisa upgrade sampai ke Core i7 generasi 1 ya. Jadi kalian hanya bisa upgrade mentok generasi 1 saja dan tidak bisa upgrade ke generasi 2 maupun selanjutnya. Ya, di sini kita harus perhatikan ya, di bagian prosesor ini ada angka dari 1 sampai 3. Jadi kita ikuti alur dari sini ya, dari kita mulai buka bautnya dari 1 2 3. Oke. Di sini kita harus menambahkan pasta agar panas dari prosesor lebih optimal ke pendinginnya. Ya, caranya seperti ini ya. Sekarang sudah selesai ya, ini sudah terbaca Core i5. Dan sedikit masalah di bagian harddisk ya, karena ini belum ada aplikasi yang terbuka dan harddisknya terbaca 100% prosesornya. Ini dia, kita lihat kemungkinan harddisknya juga bermasalah ya. Jadi harusnya ini kita ganti ke SSD. Oke, selanjutnya mungkin kita bisa upgrade ke SSD. Kita tanyakan ke usernya dulu. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.